mati tu jo awak, tu ilmu Tuhan, rahasia Allah Subhanahu Wa Taala. Yang jelas nyo pasti tibo jo awak, kan sampaikan tadi dalam ayat, ayo mah, mati pasti menemui kita. Bilo nyo ka datang, ndak tahu awak. Kadang-kadang lah sakik bagai dah. Ha, ni jan selalu ningga, pasal galak-galak memang. Ningga paniang saketek nyo. Tu malaikat. Kalau malaikat tibo manjapuik, Bu, mano malaikat bisa, Bu? Tu karajo inyo. Oh, pasrah manyarah sajo awak lai. Ya, dibandingkan dulu jo kini ko, Bu, kini urang murah se maningga, Bu. Ambo lah barangkali mangalami urang dak sakik, ya. Sudah mandi, ambo mandi lo jo, Bu. Kan barasiah tu. Sudah mandi nyo, maningga. Nah, nak, buek papa teh manih, yo, nak, buek teh manih. Cukuik, Pak, sudah mandi, apa minum? Lah tibo teh manih, apa jago, apa lah, apa sudah mandi, masuak ka dalam. Papa, ko teh manih, Pa. Upo apa di dalam? Indak ado dek, Bu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maningga. Nah, teh manih jadi minum dah. Dia telah berpulang ke rahmatullah. Tu ambo mandian tu, Bu. Badan lah rusak, badannyo gapuak, barasiah, Bu. Pulang lah mandi, dimandi lu baliak, kan itu. Kok dapek jo baitu nak nyo, Bu. Mati husnul khatimah tu dak minta. Mati yang baik. Ah, tando-tando mati husnul khatimah. Lah banyak sampaian ka ibu. Kadang awak lupo. Membaca la ilaha illallah. "Man kana akhirul kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah." Orang nanti di akhir hayat membaca kalimat tauhid, la ilaha illallah, masuk surga. Maka sanang tu, Bu. Tabaca kalimat tauhid tu, Bu, sarugo untuak awak. Tapi dak samudah itu, Bu. Bara banyak tadi kito baco tahlil tu, ah. Nan mudo doh, ah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kanapa dia tu? Fasih, lancar. Alah, ka mati nanti. Di sini dah nak, Pak, baco apa? La ilaha illallah. Dia mati lah anam. Kalau anam tu takana, Bu. Itu karajo samo iduik. Ado mampu lah ilah tu. Kalau nyo ndak pernah salat, atau bayang tu, Bu. Bagaimana kalau mesin nyo ndak manarimo, manolaknyo? Tapi kalau salat, taat baibadah. Jadi, Bu, ipa ko, rajin ko. Capek tibo, Bu. Tibo capek, pulang lamo lo. Sano jamaah, Bu. Jadi, umur itu jamaah nanyo, Bu. Ah, nanti bisa ka talingonyo. Baco yo, Pak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Di sarugo tu, Bu, Pak. Inyo di Bu, Pak, ko anaknyo nanti ko. Mati husnul. Tapi apa mati, Pak? Lah, cameh lah yo, Bu. Ha, urang yang mati nanti husnul khatimah, tatapi ado tando-tandonyo, nyo baco nanti, la ilaha illallah. Indak ka mati, apo lamo lai, takuik lo lai. Ah, nan kaduo, tando-tando husnul khatimah, bakiringat, bapaluah di kaniang, Pak. Cek Nabi, bakiringat. Husnul khatimah. Ibu kalau sakik, Ibu, kan bapaluah, Mak. Kan sakik tu. Sakik perut. Astagfirullah, la ilaha illallah. Ah, sakik tu. La ilaha illallah, ha, bapaluah kaniang tu. Mako maningga di tu, cak mano? Astagfirullah, la ilaha illallah. Mati bakiringat. Urang yang bana sakik, berguguran dosa, cek Nabi. Jiko sakik, Bu, jan bacaruik awak. Berguguran dosa. Ado di kampuang-kampuang dulu nyo malayia jo caruik, ya, Bu. Itu lah doso berguguran tu, Pak. Malah batambah doso. Pacah caruiknyo. Udah, ya, betul, betul. Gak ada orang tidak nyo ada, je. Amanah tu, Bu, nak malu jurang, Bu. Tidak rami bawaan udah, ya, gak ada orang tidak nyo ada, je. Tak undang lai, je. Caruiknyo sakik balayan. Di kono ibu nak hamil sekarang, tolong. Tahan sakik. Kalau kata sakik, berusaha berguguran. Kok maningga kita, mendapat husnul khatimah. Sarugo tu, Ibu. Mati yang baik, husnul khatimah. Nan katigo, tanda urang mati husnul khatimah. Mati dalam beramal saleh. Amal saleh, dah sumbayang sajo, Bos. Sumbayang tak leh mah. Salat, mati dalam sumbayangnyo. Mati husnul khatimah. Oh, mati secara berinfaknyo. Dia tanago sadakah sajik ko, jadi 300 ribu masuaknyo. Satu panjang maningganyo. Husnul khatimah. Jadi, Bu, jan takuik sadakah, Bu. Kalau bikin datang lagi, kau tagantuang biasonyo mah. Ah, tingga lai kau. Ambiak tigo 500 masuak cadangan. 1.000 panjang maningga sajo. Husnul. Itu mati dalam amal saleh. Ya, amal saleh itu dak sumbayang sajo, Bu. Puasa sunat, Senin Kemis. Sudah babuko, maningga jo. Husnul. Awak jan banyak di puasa sunat. Lai bacubo, Bu. 5 hari puasa sunat tu. Senin Kemis. Amalan Nabi dak pernah Nabi maningga tu, Bu. Ado awak tingga tu. Alah nina lai rajin banyak puaso. Banyak jamaah nina kini manuruik. Ya, salamo nina Senin Raya, banyak jamaah nan puaso sunat ni. Senin Kemis. Sahabat pernah batanyo ka Nabi, "Ya Nabi, kenapa Nabi puasa Senin Kemis?" Kata Nabi, "Saya puasa Senin Kemis karena Senin Kemis merupakan laporan amal kepada Allah. Saya sedang beribadah di saat amal saya dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa Taala." Jadi, Pak, yo tetap sedekah dek Pak, beramal, Pak. Di saat Pak puasa sunat, siapa puasa sunat Senin Kemis, dilaporan ka ateh. Ai, tambah sedekah baliak, laporan baliak Senin Kemis, dilaporan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, Senin Kemis merupakan laporan amal kepada Allah. Ni tarangan, Nur. Ah, sino ko banyak masalah ko, Bu. Ah, semakin banyak kita beramal saleh, bisa kita beramal, amal dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Janganlah ka sanang tu, Bu. Buya, kalau puasa 3 hari bulan itu, apa? Eh, samo nyo tu, yo. Apa dah? Ya, samo. Nabi pernah mengaji itu, Senin Kemis, tangah bulan. Alah, pernah maju tu, tangah bulan tu. Ha, tigo Senin Kemis. Tangah bulan, satiok tanggal 13, 14, 15, patangah bulan, bulan Arab, caliak tanggal tu. Dihitung dalam sabulan, 11 hari puasa dalam sabulan tu. Nak banyak amal awak tu. Ha, itu kecek Nabi tadi, beramallah kamu, amal kamu pasti dibalas. Anu, mudah-mudahan dapat kita tiru, kita amalkan, kita contoh teladani amal Nabi salamo iduik, Bu. Yo, iduik ka mati, Bu. Yo, ka mati, Bu. Ha, ka kana iduik ka mati. Ha, kecek Nabi, "Aksiru zikral maut, fa innahu yumahhisu dzunub." Banyak-banyak mangana mati, kecek Nabi. Urang banyak mangana mati, menghapuskan dosa. Dikana sajo tu, jan mati ko. Ado nan mati ko. Ilang doso tu, ndak lai itu doh. Dikana mati, baramal lai. Yo, kok mati bisuak baa ko. Baramal capek. Di urang banyak mangana mati, nyo banyak baramal sasudah itu. Di Nabi, sia banyak mangana mati, menghapuskan dosanya. Jadi, mudah-mudahan kita hadir, banyak-banyak mangana mati, Bu. Nah, mati ko, Bu, kan pelajaran bagi awak. Wa kafa bil maut wa'iza, cukuplah mati tu menjadi pelajaran bagimu. Kini awak batakziah basamo-samo, sarang iko, Bu, bisuak ka rumah awak lai. Itu ibu tu. Kamari duo kali awak ko, dulu tu festival, ko sikolah lah. Bagiliran. Bisuak ka sinan lai, bagiliran. Wa tilkal ayyam yudawiluha bainan nas, kata Tuhan. Hari itu dipergantikan di antara manusia. Baganti-ganti awak, Bu. Apabila ka tibo jo awak, awak ndak tahu tu, Bu. Ah, tunggu sajolah tanggal mainnyo, nyo pasti tibo, Bu. Soalnyo ko awak, danga bisuak, samo danga si anu, atau galak-galak yo mah. Ndak galak doh, sampai ajal. Yo, kalau tibo ajal jo awak, yo, kita berangkat menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, demikian saja, Ibu. Mudah-mudahan menjadi pelajaran bagi orang mati kubur. Karena pasti berpulang ke rahmatullah. Mari banyak-banyak kita beramal saleh. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.